Комиысь Белгородӧ мӧдӧдчисны гуманитарнӧй груз тыра кык машина. Тайӧ лунвыв регионсӧ дугдывтӧг лыйлӧны, и олысьяслы ёна колӧ быдсикас отсӧг. Юлия Момотова висьталас Комиын олысьяслӧн водзмӧстчӧм йылысь. Кык тыр машина. Пытшкас мед колана эмбур да сёян-юан. Ставыс список серти, мый гижисны Белгородын олысьяс. Отсӧгыс артмис 4 тонна пӧшти. Мы понимаем, что вот в это время... Ми гӧгӧрвоам, мый отсавны колӧ. Президент шуис, мый ми венам став лёксӧ, кутам кӧ пыр орччӧн мунны. Чукӧртны гуманитарнӧй отсӧг отсаліс быд район. Общественникъяс пӧся аттьӧалӧны, коді эз коль бокын. В силу транспортной доступности Сыктывкара близлежащие откликаются. Ставныс отсалӧны, кор шыӧдчӧ, мый колӧ отсӧг, сійӧ здукӧ и заводитӧны вайӧвны да мӧдӧдны. Кодкӧ быдсӧн гижӧд коляс да пыр мелі кыв шуас. Некымын вежон мысти мӧдӧдасны мӧд груз. Вермас лоны, мый передӧвӧйӧ. «Единая Россия» волонтёръяслӧн шӧрин да «Мы вместе» регионса штаб дугдывтӧг уджалӧны. На сегодняшний день штаб «Мы вместе». Талун кежлӧ регионса штаб оз дугды уджавны. Ми чукӧртам гуманитарнӧй отсӧг, бӧръям ставсӧ бура. Миян 200 волонтёр республика пасьталаын. Руль сайын ыджыд опыта водительяс. Ӧд туйыс зэв сьӧкыд да кузь. Сӧмын ӧтарӧ 2000 сайӧ километра. Юлия Момотова, Анна Зубарева, Павел Люлянмин, «Юрган» телеканал.